Soruş bakmak için yol kurallarını kaybetmeer kendi lääzımnıını maaleş kış zamanında. Onun için nicä lääzım şoförlär geçsinnär kış şinalarına hem dä ne soy sankţiyalar var, nasıl kabledilsinnär, eer onnar yoksaydılar, annattı Komrat Çadır-Lunga patrul bölümün baş inspektoru İvan Jeçkov. Если водитель пренебрёг правилами дорожного движения, то есть не установил зимние шины в то время, когда на дороге есть гололёд или снег, то тогда, согласно Кодекса о правонарушениях, мы имеем право применить статью 228, часть 2, где штраф также предусмотрен от 3 до 6 условных единиц без начисления штрафных баллов. Bizim televizion grupamız üürendi şoförlardan, etiştirerlär mi onnar diiştirmää yaş şinalarını kış şinalarına, hem dä neçin bu kuralların bakılması önemli korunmak için yollarda. Я давно поменял. Bän şindän sora çoktan diiştirdim, kanon bunun için söleer. Hiç bilmeersin, ne zaman var nasıl kar yaasın, buzlu, bunnar hepsi korkunçlu yollarda. Безопасность. Важно, это тоже очень важно. Bu pek önemli. Bän nicä eni şoför, bana deyni pek önemli olsun deyni hepsi kurallara görä. Sezon geler, lääzım diiştirmää, olsun kurallara görä. Yollarda var nasıl olsun yaamur, kar. Безопасность чтоб была. Bän taa diiştirmedim şinaları, bendä sezona görä şinalar, onun için dä hepsi islää. Şinaları lääzım diiştirmää elbetki. Taa diiştirmedim, düşünerim. Yol kurallarının bakılması vakıdında şinaların diiştirilmeleri bakmadan bu işlerä var nasıl olsunnar kötü olaylar yollarda, nicä kendi için şoför için, ölä dä başka yol razgelmelerin pay alannarına. Yaz şinaların kullanmaları için kış zamanında ceza parası var nasıl kursun 4500 leyä kadar. Yol razgelmelerin korkunçsuzluu kış zamanın yıl havanın diişilmesi çok sıra büüyer. Polina Barbova, Oleg Lotka, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, haberlär, GRT.